Tõnd pʋʋsa yãmb fãa sẽn dɩk y weer n kelgd leçon bibliquã. Nous vous saluons, vous tous qui avez consacré donc du temps pour suivre la leçon biblique. Wẽnna ning y fãa barka. Nous prions que Dieu vous bénisse. Wẽnnaam le maan la neere tɩ le paam taab n na n kẽng taoore. Dieu nous a fait grâce et nous voici encore devant vous pour poursuivre avec la leçon biblique. Tõnd leçon bibliquã koe-zu kãsengã gomda ne tõndo Sɩɩg-sõng bila yelle. Et le grand thème de la leçon porte toujours sur le fruit du Saint-Esprit. La rũnã tõnd na n gesa a yal n ning sẽn yetɩ sũ-noogã. Et nous allons voir aujourd'hui un des éléments donc du fruit du Saint-Esprit qui est la joie. Tõnd sũ-bĩngr koɛɛga bee dẽenem tɩ Tesaloniki dãmba 5:17. Le verset à retenir se trouve dans 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 16. A yeela beene maan y sũ-noog daar fãa. Soyez toujours joyeux. Tõnd leçon wã rãmb tika Galat dãmba chapitre 9 verset 14 ne Philipin dãmba 3 n yembre la naas n naasã n segl b zãmsgã. Et la lecture biblique pour comprendre la leçon se trouve dans Galates chapitre 5 verset 22 et Philippiens chapitre 3 verset 1 et Philippiens chapitre 4 verset 4. Tõnd zãmsgã na kẽndra yaa bũmb a yiibu na la n lagem taab n ges wakat bilfã pʋgẽ. Et au cours de cette étude, nous allons voir deux points. Pipi wã Kirist tẽed sũ-noog sẽn yitẽ. Premier point, la source de la joie du chrétien. Yiib n soabã bũmb nins sẽn wat ne Kirist tẽed sũ-noogã. Et deuxième point, la raison ou les raisons de la joie du chrétien. Tõnd sɩngr koɛɛgã yetame d maan sũ-noog daar fãa ka wẽnd bũmb sẽn yaa sẽn zems ne ninsaal ye la yaool n yaa rẽ la Wẽnnaam gũud ne neb kambã baab sã n mi tɩ tõnd sẽn pɩʋʋgd wakat sã sẽn yaa toogo d vɩɩmã pʋsẽ wã bũmb fãa loe ne sũ-noog sẽn yitẽ wã. Être toujours joyeux ne semble pas être normal pour les hommes. Cependant, c'est ce que Dieu attend de ses enfants, même s'il sait que nous connaissons des moments difficiles dans nos vies. Tout est lié à la source de la joie. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Yeelame tɩ maan sũ-noog daar fãa wã sã n yaa ne ninsaal gesgã a wẽnda waka bũmb yaa normal ye. Être toujours joyeux par rapport à la compréhension humaine, c'est peut-être des choses qui ne semblent pas être normales. Rɩk makr wa fo sã n bao bũmb n konge walla fo ned n maan kaalem walla bũmb t'a tõe sẽn togd n sãam sũurẽ wa tɩ fo tɩ yaa bɩ maan sũ-noogo ne ninsaalbã wẽnda wa fo yaa yalma. Si nous remarquons souvent devant certaines situations telles que des échecs ou une situation de deuil ou de tristesse, si tu te mets à te réjouir, alors les gens vont te considérer comme quelqu'un qui est insensé. La Wẽnnaam yaool n gũuda sũ-noogo wakat fãa neb kambã. Et pourtant, ce que Dieu attend de ses enfants, c'est que ses enfants se réjouissent ou soient toujours dans la joie. La ka tɩ Wẽnnaam pa mi tɩ wakat kẽere tõnd sẽn pɩʋʋgd wakat ninsã wã ka kõ tõnd hodem tɩ d maan sũ-noog ye. Cela ne veut pas dire que Dieu ignore les circonstances ou les moments où nous vivons qui sont des moments difficiles. Tõnd sũ-noogã sẽn loe ne bũn ninga tõnd sũ-noogã sãn loe ne dũniyã bũmbu tõnd ka tol n tõe n maan sũ-noog wakat fãa ye. Alors, si notre joie est liée, est attachée, ou bien la source vient des choses du monde, alors nous ne pouvons pas nous réjouir à tout moment. La sũ-noogã sã n yit Wẽnnaam nengẽ tõnd na n tõog maan sũ-noog wakat Mais fãa. si cette joie vient de Dieu, nous allons pouvoir nous réjouir à tout moment. Yaa rẽ tɩ leçon wã gʋlsdã kẽng taoor n na n yeel pipi wa yaa Kirist tẽed sũ-noog sẽn yit zĩig ninga wilg tõnd Kirist tẽed sũ-noog sẽn yit zĩig ninga. Et au premier point, nous allons voir la source de la joie du chrétien. B yeelame sũ-noog ninga sẽn wilgd Kirist tẽed yalẽ wã yita kɩ sɩda ne Wẽnnaam goamã pʋgẽ sũ-noog kãng ka yit yɛla sẽn n kẽnd to-to wã pʋgẽ ye a yaa Wẽnnaam kũuni kũumã taoore kongrã yɛla walla tooga a to buud fãa taoore Kirist tẽed miime tɩ Wẽnnaam bee ne yẽnda yẽ vɩɩmã ne a beo yɛlã bee Wẽnnaam nugẽ ad sɩd yaa Wẽnnaam bark sɩd-sɩda. Au premier point de la leçon, nous lisons la source de la joie du chrétien. La joie qui caractérise le chrétien vient De sa confiance en la parole de Dieu. Cette joie ne vient pas des circonstances. Elle est un don de Dieu. Devant la mort, l'échec, le danger ou toute autre difficulté, le chrétien sait que Dieu est avec lui. Sa vie et ses lendemains sont entre les mains de Dieu. Quelle grâce! Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. B yem tɩ sũ-noog ninga sẽn wilgd Kirist tẽed yalẽ wã ka sũ-noog sẽn yit dũniyã bũmb pʋgẽ ye. La joie qui caractérise le chrétien ne vient pas donc des choses du monde. Yaa sũ-no-kãnga a yita Kirist tẽedã kɩsɩd ne Wẽnnaamã pʋgẽ. Mais la joie vient de la confiance du chrétien vis-à-vis de son Dieu. Dat yeele a kɩsɩd ne Wẽnnaam gomdã. Sa confiance vis-à-vis de la parole de Dieu. A sũ-noogã sã n yita kɩsɩd ne Wẽnnaam nengẽ wã, tõe n maan sũ-noog wakat fãa. Alors si la source de sa joie, c'est auprès de Dieu, le chrétien peut se réjouir à tout moment. Yaa ne tɩ b yeel tõndo Kirist tẽed sũ-noogo ka yit yɛl ninsã sẽn gubgã wã pʋgẽ ye, yita a kɩsɩd ne Wẽnnaam gomdã pʋgã. La joie du chrétien ne vient pas des circonstances ou des événements qui l'entourent, mais la joie vient de sa confiance en la parole de Dieu. A yaa kũun yaa Wẽnnaam n kõte. Et c'est un don de Dieu. La a yel tɩ Wẽnnaam kõ tõnd, rẽnam tɩ tõnd kɩsda ne Wẽnnaam gomdã tɩ Wẽnnaam yaoog n kõ tõnd sũ-no-kãnga. Mais pour que Dieu nous fasse ce don-là, il faut d'abord que nous ayons confiance en la parole de Dieu pour que Dieu puisse nous offrir donc la joie. Yaa rẽ n kɩt tɩ kũum taoore tõnd tõe n yet tɩ bark Wẽnnaam. C'est pourquoi devant la mort, nous pouvons dire gloire à Dieu. Yaa rẽ n kɩt tɩ yel-pakre wala kongo taoore tõnd tõe me n pʋʋs Wẽnnaam barka. Devant l'échec ou un danger, nous pouvons rendre grâce à Dieu. Bãaga wala yɛl tao-tao ya taoore tõnd tõe me n pʋʋs Wẽnnaam barka. Devant la maladie ou dans n'importe quelle situation, nous pouvons dire merci à Dieu. Bala tõnd sũ-noogã pa yit yel ninga tõnd sẽn ne wã wala tõnd sẽn vɩ yel ninga pʋgẽ ye. Parce que notre joie ne provient pas de la situation qui est en face de nous ou la situation que nous vivons. La yita Wẽnnaam sẽn be saasẽ la sẽn tar pãngã yaa bãmb nengẽ la yita. Mais notre joie provient donc du ciel, de Dieu qui est tout-puissant. Bala Kirist tẽed miime tɩ ba yɛla taoore, ba kũumã taoore, ba tooda taoore, Wẽnnaam bee ne yẽnda. Parce que le chrétien, il sait une chose. Malgré les problèmes, malgré les situations, même devant la mort, même devant l'échec, Dieu est avec lui. Bõe ning sẽn mi wa ket tɩ tõnd be sũ-sãng pʋgã. Tout ce qui peut nous amener souvent dans la tristesse, yaa tõnd sẽn mi tag tɩ Wẽnnaam maana tõnd pãnga. C'est lorsque nous arrivons à penser que Dieu nous fait violent ou bien Dieu nous a fait la force, wala Wẽnnaam yĩima tõnd yelle. Ou alors que Dieu nous a oubliés. La tõnd sã n mi tɩ ba yel-pakrã la toogã pʋga Wẽnnaam bee ne tõndo, tõnd tõe n maan sũ-noogo. Mais si nous savons que malgré les difficultés, les problèmes, Dieu est avec nous, alors nous pouvons nous réjouir. La bõn-kãng taoor yaa tõe n yeelame tɩ bala yẽ beo vɩɩmã sẽn be Wẽnnaam nugẽ wã ka bõe ning sẽn be yẽ taoorã na kɩt yẽ sãama sũur n tag tɩ beo vɩɩmã sãamame ye, bala Wẽnnaam n zãad yẽ beo vɩɩmã. Et en cela, il peut se réjouir parce qu'il sait que son lendemain, sa vie du futur appartient à Dieu et rien d'autre ne peut venir donc détruire cela. Yaa rẽ tɩ yaa rĩma David yeel yɩl-sõm yaa 63 tãabã tɩ zu-soabã yaa yẽ pe kɩɩmã yẽ ka na kong bũmb ye. Et le roi David pourrait dire dans les psaumes 23, «L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien.» T'a sõdg bũmb wʋsg sẽn tõe n wa paam yẽnda la baa ne bõn-kãens fãa taoore rabeem ka tar yẽnda ye, bala Wẽnnaam bee ne yẽnda. Et par la suite même, il a donné une certaine liste. Et il a cité beaucoup de choses, quelles que soient les situations dans lesquelles il pourrait se retrouver, il n'a pas à se craindre parce que Dieu est avec lui. Tẽed sã n bãng tɩ yẽ sũ-noogã yita Wẽnnaam kɩsɩd ne Wẽnnaamã pʋga, a na n tõog n vɩɩmda sũ-noog pʋg wakat fãa. Alors si une fois le chrétien arrive à réaliser que sa joie provient de sa confiance en la parole de Dieu, il va se réjouir à tout moment. A sã n bãng tɩ yẽ sẽn vɩ to-to rũnã wã la yẽ sẽn n yaasab rũnã wã ka yẽ yão pãnga wala bãngr n yɩ nebã taaba wala bũmb to yaa Wẽnnaam barka la Wẽnnaam nimbãan-zoeerã n kɩta yaa boto beoog vɩɩmame yaa na n kell maan sũ-noog bala mim beoogame yaa Wẽnnaam n na n gese. Ainsi, il reconnaît que si aujourd'hui il vit, il est en sécurité, il est en paix, pas par sa propre force, mais par l'aide de Dieu, quel que soit ce qui va arriver demain, il va toujours se réjouir parce qu'il a sa confiance placée en Dieu. Tõnd sã n tags wotone. Ad yã wã sɩd yaa Wẽnnaam bark sɩd sɩda. Et si nous avons donc de telles pensées, c'est ça qui est la grâce de Dieu. Bɩ Wẽnna sõng tõnd. Que Dieu nous aide. Tɩ d bãng tɩ tõnd sũ-noogã ka yit dũni tõnd sẽn vɩ a soaba wala tõnd sẽn yaa a soabã pʋgẽ ye, tõnd sũ-noogã tog n yɩ tõnd kɩs sɩd ne Wẽnnaamã pʋgã. De savoir que notre joie ne provient pas de ce que nous sommes ou de là où nous vivons, mais notre joie provient de notre confiance à la parole de Dieu. Yaa tɩ leçon wã gʋlsdã kẽng taoor ye yiib soabã n yeele bũmb nins sẽn wat ne Kirist tẽed sũ-noogã. Et au deuxième point de la leçon, l'auteur nous dit les raisons de la joie du chrétien. A yeelame yaa Kirist tẽed segd n maana sũ-noog daar fãa, bala Wẽnnaam yaa sõama la b maan sɩd soaba. Wẽnnaam sẽn ka tekdã la b ka basd ned ning sẽn n teegd bãmba abada wã, bãmb yaa wakat sã la yɛla zu-soaba la b tara pãnga buud fãa, yĩngri la tẽnga. Les raisons de la joie du chrétien. Le chrétien doit toujours être dans la joie parce que Dieu est bon, juste et fidèle. Parce que Dieu ne change pas, n'abandonne jamais celui qui se confie en lui. Il est le maître des temps et des circonstances et il a aussi tout pouvoir dans les cieux et sur la terre. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Kirist tẽed segd n maana sũ-noog daar fãa, bala Wẽnnaam yaa sõama la b yaa sɩd soaba. Le chrétien doit être toujours joyeux parce que Dieu est bon et Dieu est fidèle. Wẽnnaam yaa sõama, bala b ka maan bũmb sẽn yaa wẽnga bãmb biigã wala ninsaalã yĩng ye. Dieu est bon parce qu'il ne fait rien de mal pour son enfant ou pour tout homme qui se confie à lui. B tõe n maana bũmb tõnd vɩɩmã pʋgẽ tɩ tõnd pa wʋmda võor ye, la ka tɩ b rat n sãama tõnd ye. Il peut, par exemple, opérer quelque chose dans notre vie que souvent nous n'arrivons pas à comprendre le vrai sens, mais ce n'est pas pour notre mal. La Wẽnnaam yaa sɩd soaba. Dieu est fidèle. Tõnd sã n bãng bõn-kãngã, Si nous réalisons ces choses-là, tõnd tõe n maana sũ-noog wakat fãa ne alors Zu-soabã. nous pouvons nous réjouir à tout moment. Bala tõnd sẽn wat n be bũmb ning pʋga, tõnd na miime Wẽnnaam yaa sõama la b mii so ninga b sẽn na n tũ n yiis tõndã. Parce que quelle que soit la situation dans laquelle nous traversons ou que nous vivons, nous savons que Dieu est bon et Dieu saura donc trouver une voie de sortie pour nous. La a tog n le bãngame tɩ Wẽnnaam yaa soaba sẽn ka tekde. Et le chrétien doit savoir aussi que le Dieu en qui il a mis sa confiance est un Dieu qui ne change pas. Yaa bõn-kãngã n kõt tẽed sũ-noogã. Et c'est ça qui donne la joie aux chrétiens. Bala sã n yaa ninsaala tõeme n yeel dũnã tɩ m na n maana woto, yik be wã tɩ a maam da yeel la n pa na n le tõog ye. Alors si c'est l'homme, l'être humain, il peut vous donner donc des promesses, toi disant, demain je vais faire cela, et demain il change de parole. Wala a sẽn be position ninga kɩtame t'a ra tõog n yeel fo t'a na maana woto, la sẽn wa n ka le be be wa ka le tõe n maan bõn-kãng ye. Ou alors que quand il occupait une certaine position, il vous a donné des belles promesses, mais comme il n'est plus à sa place, il est incapable d'accomplir ce qu'il avait promis. La Wẽnnaam ninga sẽn yaa tõnd ba wã ka tekd. Mais notre Dieu, qui est notre Père, ne change jamais. La bãmb pa basd ned ninga sẽn wata bãmb nengẽ abada. Il n'abandonne personne. Tous ceux qui viennent à lui, il n'abandonne personne. Ba-bi-poak la ba-bi-rao sẽn kelgd leçon a wakat kãngã, Bien-aimés frères et sœurs, toi qui écoutes donc cette leçon, fo pɩʋʋgda bõe? dans quelle situation tu traverses? Fo vɩɩmã pʋgã yaa bõe yel pakr n be be? Quelle est la difficulté qui se trouve dans ta vie? Maan sũ-noogo, bala fo tɩɩga Wẽnnaam sẽn ka tekde. Réjouis-toi parce que tu as placé ta confiance à un Dieu qui ne change pas. Maan sũ-noogo, bala fo tɩɩga Wẽnnaam sẽn ka na n tol n bas fo abada. Réjouis-toi parce que tu as mis ta confiance en Dieu qui ne t'abandonnera jamais. La sã n mikame tɩ ka Wẽnnaam kãng la fo teeyã, Mais s'il se trouve que ce n'est pas à ce Dieu que tu as placé ta confiance, ya wakat tɩ Wẽnnaam tũnug leçon ãnda tɩ n wilg fo so ninga fo sẽn tõe n tũ vɩɩm sũ-noog pʋga. Alors c'est un temps aujourd'hui que Dieu voudrait passer pour t'amener à placer ta confiance en lui pour pouvoir te réjouir dans ce monde. Tõeme tɩ fo rɩka teegrã kɩs sɩdã n kõ bũmba taaba tɩ bõn-kãng wa ne sũ-sãang fo vɩɩmã pʋga. Wẽnnaam wilgda fo rũnã n tũnug ne leçon wã n yet fo tɩ fo bas fãa bãmb sẽn yaa Wẽnnaam sẽn ka tekdã nugẽ, la fo na paam sũ-noogo. Peut-être que tu avais placé ta confiance en autre chose ou à quelqu'un ou à toute autre chose. Mais c'était des déceptions, c'était la tristesse. Aujourd'hui, Dieu passe par cette étude biblique pour te dire de revenir à lui. Placer ta confiance en lui. Et tu auras la joie. Bãmb yaa wakat sã la yɛla fãa zu-soaba. Il est le Dieu, il est le maître des temps et des circonstances. Tõeme tɩ yel ninga fo n geta fo yetame tɩ wakãnda yaa wakat kãngã sẽn da loogã la yaa Wẽnnaam n so wakatã la yel ninga sẽn pɩʋʋgdã wã. Peut-être que tu es dans une situation où tu dis, voilà, le temps est en train de passer. Non, sache que c'est le Dieu que tu suis, le Dieu que tu sers là, qui est le maître des temps et des circonstances, même la situation que tu traverses. Bãmb yaa soabã sẽn ninsaalbã sẽn wat yetɩ wakata loogame wã bãmb yaa soaba sẽn so weerã la bãmb lebgd n maana lame wakat kãng bãmb sẽn data wakati. Et puisqu'il est le maître des temps et des circonstances, au moment où les gens disent que c'est trop tard ou ce n'est plus la peine, Dieu peut ramener les choses à l'ordre et il va accomplir pour la gloire de son nom. Bõn kãensã fãa wilgdame tɩ kristẽ ned sẽn dɩka vɩɩmã n tee Wẽnnaam la kɩs sɩd ne Wẽnnaam dɩka vɩɩmã kõ a Zeezi togd n maan sũ-noogo a sã n mi bõn-kãensã. C'est pourquoi toute personne ayant donné sa vie à Dieu, ayant donné sa vie à Jésus-Christ, doit se réjouir parce que tu as réalisé que toute ta vie et le contrôle de ta vie appartient à Dieu. La lesã gʋlsdã kẽngã taoor n baas n yeel yaa la a tara pãng buud fãa sẽn be yĩngri la tẽnga. Et il a tout pouvoir dans les cieux et sur la terre. Tõeme tɩ nina tõeme t'a sẽn tar pãnga yaa wa tẽn-bil bal pʋgẽ la a tar pãnga. Peut-être que pour certaines personnes, ils sont forts, mais dans un petit village seulement. Wala nina tara pãnga la yaa tẽng tẽn-bedrã ye bal pʋgẽ la a tar pãnga. Certains aussi sont forts mais ça se limite seulement dans une des villes dans ce monde. La Wẽnnaam ninga tõnd sẽn kɩs sɩd ne wã. Mais le Dieu en qui nous avons placé notre confiance, b tara noor la pãng ne dũni wã fãa gilli. il a tout pouvoir dans tout le monde entier. La a tara noor la pãng ne yĩngrã fãa gilli. Il a tout pouvoir aussi dans les cieux. Tõnd sũ-noogã yita bõn-kãngã pʋgẽ. Et notre joie provient donc de ce Dieu-là. Bɩ Wẽnna ning yãmb fãa barka. Que Dieu vous bénisse. La Wẽnna sõng yãmb yãmb sã n da bɩ Kirist pʋgẽ n vɩ sũ-sãang pʋga yãmb sẽn get ya ninsã sẽn be yãmb taoorã rũnã lesoogã wilgda yãmba maan sũ-noogo bala yaa Wẽnnaam sẽn yaa soaba la tõnd togd n tik n maan sũ-noog la ka tõnd sẽn yaa soaba ye. Si vous êtes en Jésus-Christ et peut-être à cause des circonstances, des difficultés de la vie, vous vous êtes mis à vous inquiéter ou à vous attrister, réjouissez-vous aujourd'hui. Parce que votre joie ne provient pas des circonstances ou des difficultés de la vie, mais ça provient donc de votre Créateur qui est Dieu. La yãmb sã n na ka reega Zeezi yãmb vɩɩmã pʋga yaa weela wakate yãmb sẽn tõe n de bãmb yãmb vɩɩmã pʋga tɩ bãmb yãmb sũ-noogã ka na n le yɩ bũn ning yãmb sẽn ne wã ye na n yɩ Wẽnnaam belmã yãmb pʋgẽ wã n na n kõ yãmb sũ-noogã. Si vous n'avez pas encore fait la paix avec Dieu, si vous n'avez pas encore reçu Jésus dans votre vie, sachez-le aujourd'hui qu'il est temps de donner votre vie à Jésus parce que c'est lui qui vous donne la vraie joie. Peut-être que vous étiez attaché à une autre source de joie, mais aujourd'hui c'est l'occasion d'avoir Dieu comme source de votre joie. Wẽnna ning y fãa barka. Que Dieu vous bénisse tous. Tõnd leçon a tara sokd sã yiibu. Nous terminons la leçon avec deux questions. Pipi soaba yeelame Kirist tẽed sũ-noog yita yɛ. Première question, d'où vient la joie du chrétien? Yiib n soaba bõe yĩng tɩ Kirist tẽed segd n maan sũ-noog daar fãa. Et deuxième question, pourquoi doit-il, c'est-à-dire le chrétien, être toujours joyeux? Kirist tẽed togd n bãnga yẽ sũ-noogã sẽn yit zĩig ninga. Chaque chrétien doit savoir d'où vient sa source donc de joie. La a togd n bãnga bũn ning sẽn kɩt tɩ yẽ togd n vɩɩm sũ-noog pʋgẽ daar fãa. Et il doit savoir aussi pourquoi il doit vivre chaque jour dans la joie. La yaa yẽ la leçon sẽn sõng maam la yãmb tɩ tõnd bãnga. Et c'est ce que nous avons découvert à travers donc cette leçon. Wẽnna ning y fãa barka. Que Dieu vous bénisse tous La Wẽnna kɩt tɩ tõoge. et Dieu vous donne la victoire. Wẽnna kɩt tɩ d paam sũ-noog ninga sẽn yit Wẽnnaam nengẽ wã. Que Dieu nous aide à avoir la joie qui vient de Dieu. A Jésus Kirist yaa tõnd fãagda maasmã yĩnga. Au nom de Jésus notre Sauveur. Amen. Amen.